Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg nyiam qaib sawv daws txhua leej na. Hnub no los yog kuv tus ntsuag lau qaib qua zoo no rau nej nrog kuv tau saib seb nej ho puas pab kuv nyiam na yom. Kuj muaj ib tug npawg nws kuj hais tias kom muab yees kom pom ze rau nws saib thiab qhov kuv tso dhau ntawd ces suab qua ntxhe nws mloog tsis tseeb kom tso suab qua kom txhob ntxhe seb ho qua li cas na yom. Ces kuv teb rau nej tus qaib no yeej qua zoo tsawv thiab na. Qua li tus no ces yeej tias qua zoo thiab na yom. Xav las li kuv ces yeej yog number 1 number 2 thiab na. Tus no yog qaib number 2 na, tso rau cov poj tsis tshua zoo nkauj es tus qaib ces plaub tsis tshiab tshiab li qaib qus xwb os. Tus qaib ko tw tseem ua ntxuam rhees zoo nkauj cev los yag txias thiab na yom. Tus no mas khav muaj ceem tshaj plaws na, tso rau cov poj tsis tshua zoo nkauj ces yeej khav thiab hawj heev ib tsuam ib qaug zoo rau sab laug. Xya tus tw ntxuam na, ntxiv rau tus tw liag yim tus ko tw na, cov qaib yim tus tw no mas hais ncaj hais tias yeej qhaub tas las heev na, los yog dib tuaj zoo heev na yom. Tus no los yeej dib tuaj zoo heev na, coj mus dib ces qaib qus yeej khiav sa lam raws siab xav tshaj plaws na. Es peb sib coj los mloog suab qua ke seb nej ho puas pab kuv nyiam na. Qua li no na, qua ntog qua zoo kawg nkaus na yom. Nyob ntawm nyias nyiam nyias na, tab sis xav las ntawm kuv ces yeej number 1 qua zoo kawg nkaus lawm, qua ntog qua zoo na yom. Ib tug npawg nws kuj hu xov tooj tuaj hais tias no kom kuv muab yees pom ze ze thiab coj mus tso qua qhov kom txhob muaj suab ntxhe seb tus qaib qua li cas ces tus qaib qua li kuv tso nej hnov dhau los muab qua huv ho qua xaus zoo na. Tus qaib no nws muaj ob lub suab xaus os, ib lub mas lub xaus tawv zog na, ho ib lub mas lub xaus muag zog li qaib qus es xaus qw no kiag na. Nyiam ntau ti tshaj plaws, cov qaib plaub luv no mas khav muaj ceem tshaj plaws na, tag koj lees xwb ho txhib tshaj plaws na, coj mus dib mas qaib qus tuaj nrawm thiab txhib kawg os tus no na. Ib yam nws qua no mas nws qua ob peb suab ntsiag kiag ces nws ntsiag kiag li ib ob nas this thiab los ces nws rov qab khob tis npawj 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 ces qua kiag, ces qua kiag ob peb pwm ntsiag kiag, rov qab qua ces khob tis npawg nphoov qua kiag ces qaib qus mas khiav sa lam tuaj xwb na. Ib tug yeej dib tuaj zoo kawg nkaus, tus no dib lej peb tug li kuv tso nej pom no na. Tus no nyuam qhuav coj mus dib hnub thib 21 lub 4 hlis dhau los mus no na, nyuam qhuav dhau tau muaj plaub tsib hnub no na yom. Dib hnub thib 21 lub 4 hlis 2025 na. Nej tus phooj ywg wb pais dib pem uas Huab Nab Yim nus yog ze qab tsib ob pem na yom, ces coj mus tua lawm peb tug li kuv tso nej pom na, lub caij sov sov thiab ces dib txog 8 moos tawm xwb ces kub li kub xwb ces qaib qus tsis qua li na yom, ces dib lawm peb tug li kuv tso nej pom no dib tuaj zoo os, qaib qus tuaj khiav sa lam xwb na, rau qhov tus qaib uas nyiam nyiam ntaus tis na. Qua kiag ob peb suab ntsiag li kuv hais ces rov qua dua ces nws ntaus tis ces txhib hav heev ces qaib qus tuaj mas khiav ceev tas tas tuaj na tus no na. Leej twg nyiam ntshaw raug no los nug tau na. Qaib ces toj luaj ib yam cov no ces thib ib li na, dib tuaj zoo heev thiab. Tus qaib los kuj sab seeb tau nrog tus no ces tso puaj xas npais li qaib thaib koj xav ntes thaum twg tau na, qaib ob sab seeb na, tso rau cov poj me ntsis phem ces tus qaib uas plaub tsis tshiab tshiab zoo nkauj tab sis mas tus qaib seej heev os, tso rau cov poj qaib dib ces tus qaib seej thiab khav hawj tshaj plaws na. Qaib ces cov ntau ntau tis no mas coj mus dib xwb thiaj li raws siab xav na yom. Ces nej twg nyiam ntshaw raug los nug tau na, tus no mas txhib qaib qus tshaj plaws na. Cov qaib li tus no mas xaus ntau yeej mam xwb na, rau qhov nws qua kiag ib pwm ntsiag no rov qua ces nws ntaus tis heev heev rov qab qua kiag no ces qaib qus tuaj tsis tau txog los txhib heev heev ces qaib qus khiav sa lam tuaj. Tsis tau coj mus sim dib ntau seb puas muaj cov qaib qus ya tuaj na yom, tab sis coj mus dib ib zaug me ntsis ces lawv yog peb tug li kuv tso dua nej pom dhau los mus ntawd xwb na. Tus no mas nyiam nyiam ntaus tis txhib no, raws li dib dib los mus mas cov qaib uas nyiam ntaus tis txhib no mas qaib qus yeej ya tuaj, yog cov uas tuaj txog deb es hnov nws khob tis tas li ntawd na. Ces nej twg ho nyiam ntshaw raug los nug tau na. Qaib nqi kuj tsis kim, nqi kuj pheej yig xwb thiab na. Cov qaib qua zoo li tus no tso nqi li tus no ces kuv yeej tias pheej yig na, ces nej twg ho nyiam xav tau no los sau ntaub sau ntawv rau kuv tus npawb xov tooj li kuv tso nej pom na. Nej txhob hu npawb hu na yom, nej muab sau npawb vawm es tuaj kuv mam li teb nej hauv na. Nej twg ho xav tau no los sau ntawv rau kuv maj maj na, rau qhov qaib qua zoo no ces nej tsis maj li yuav ces tag tag lawm tiag tiag na yom. Es tus npawg koj tias kom yees rau koj saib no ces tso rau koj saib no na, saib seb puas nyiam na yom. Tus no qua hav zoov sis qua huv kawg ho, yog cov tsis txawj mloog ces yeej qhuas qaib qus xwb thiab, qua ntog qua zoo kawg nkaus na. Twb tsis tshua xav nqa mus hav zoov tsam muaj neeg ho nyas yuam kev tej li cas thiab na yom. Ces nej twg ho nyiam ntshaw raug los nug tau na, ib ntsis ntso cob xub na, ib tsuam ib qaug rau sab laug na, xya tus tw ntxuam ho ntxiv rau tus tw liag ces yim tus tw. Yog ib tug qaib uas yeej qhaub tas las kawg nkaus, tos dib tuaj zoo thiab qua zoo los ib mob xum kawg na. Nej twg ho nyiam ntshaw raug los nug tau, tus nqi kuj tsis kim mam li sib tham na yom. Es los yees qaib rau peb sawv daws tau saib xwb, qhov twg ho ua tau tsis yog los yog hais lus tau tsis yog cas no kuj ho zam lub txim pub mam li sib ntsib dua rau lwm daim video na, ua tsaug ntau.